agnaedak jay bantay ngawan ti ulep na uminumak itiubog adiag patenggawen mang manganak iti mana analaos ti ruay nataag na edak ilital na mangikotikis dagiti narwayat at tao keta mo kati basol lisot magagapu dito'y lubong hawanen itan panagbuteng ko tada ni Jesus akamang ko agnaedak jay bantay ngawan ti ulep na uminumak itiubog adiag patenggawen mang manganak iti mana analaos ti ruay nataag na edak ilital na dito'y lubong bagyo ti biag umay kada tayo di tayag sanon ngem ket di intay sumango no ni Jesus ti Pangulo mga baktayon to agbalegi tayin karita po agnaedak jay bantay ngawan ti ulep na uminumak itiubog adiag patenggawen mang manganak iti mana analaos ti ruay nataag na edak ilital na mapanunot ko ti trabaho ni Hesu Kristo intalek na kanyak manipod ididamo mangidalan kanyak isot Espiritu Santo taika sa bakti Ibanghelyo agnaedak jay bantay ngawan ti ulep na uminumak itiubog adiag patenggawen mang manganak iti mana analaos ti ruay nataag na edak ilital na